Les amis de la presse, dabor, mersi pou zot prezans. Bonzour. E enn segonn, mo pa ena. Donk, permet mwa, avek zot permision, mo dekret enn ti minit de silans an memwar de bann viktim ki gagne sa lindi nwar le 14 e bann dimoun ki perdi bann bien materyel. Donk, mo fer enn ti minit de silans avek zot kolaborasion. Mersi boukou. Donk, le bi de sa konferans de pres la, se pou anons mo demision du MSM, ki mo ti fini deza kominik avek le Premie Minis, le lider du MSM, depi le vandredi 12, kot ofisielman mo'nn soumet mo demision du MSM. Rapidman, mo dir zot mo parkour dan le mouvman, dan le parti du MSM, ki remont a 2005 a se zour. E li bon mo fer resortir ki mo ti'nn zwenn le MSM dan le moman extrememan difisil, kot le MSM ti andeor di pouvwar, ki ti dan lopozision e ki ti vreman dan enn moman extrememan ba. Donk, pou montre zot mo lonetete, mo sinserite, mo'nn rant dan enn parti o moman ki ti dan pouvwar, li ti dan lopozision, pardon, e zordi mo pe kit enn parti o moman ki li dan pouvwar. Mo parkour pandan sa pratikman 20 an, 18 an, 20 an, mo finn manm di Komite Santral dan enn fason asidi e permanan. Mo'nn gagn lokazion dabor travay dan lezeleksion de 2009 pou leleksion de Pravind Jugnauth dan le, koman sa apel, dan le nimero 8 pou lezeleksion parsiel. Mo ti dan vreman le inner circle, kot mo ti responsab de lekol de vot dan le nimero 8, donk mo ti kontribie enormeman. Par laswit, mo ti osi campaign manager an 2014 dan la sirkonskripsion nimero 14, ki zot kone enn de pli gro sirkonskripsion avek 21 lekol de vot, avek preske 60 000 elekter dan sa sirkonskripsion. 2010, 2014, mwa, mo parmi la premie personn ki ti vinn restriktir la sirkonskripsion nimero 18, kan le lider ti dir mwa, Roshi Bhadain pe al kandida dan le nimero 18, e li pena enn lexperyans politik, striktir sa sirkonskripsion la, mo ti striktir sa sirkonskripsion la konpletman, avek, biensir, koudme bann kamarad laba. 2014, finalman, mo'nn bizin sifte zis de semenn avan eleksion, mo'nn al dan nimero 14, parski ti bizin al donn enn koudme dan nimero 14, zot kone ki ti lasitiasion e zot konn le rezilta. 2019, mo finn campaign manager dan le nimero 13, e li bon mo fer zot resortir. Bann ki konn le nimero 13, pa ti ena okenn minis, okenn depite, okenn letamazor ki ti vinn soutenir lakanpagn laba. Mo ti pratikman la seviy ouvriyer permanan ki ti okip le nimero 13 avek enn rezilta 3-0, eli enn minis de finans e enn minis de lasante e enn PPS. Mo pa pou al an detay lor mo bann kolaborasion dan bann eleksion minisipal. Dabor, li bon mo dir zot, mo ti kandida dan lezeleksion minisipal 2005 a Quatre Bornes, kot nou ti gagn enn gran defet, dakor? E mo ti responsab eleksion minisipal 2012, 2015, mo sipoze, 2015. Bon, ena tou bann eleksion minisipal, mo ti aktif dan bann kanpagn. Sa, se mo parkour politik. Li bon mo dir zot osi ki mo ena enn long parkour profesionel, right? Mo pa enn kikenn ki pa, mo enn profesionel, mo pasione dan la resours imenn, right? Tou seki apel devlopman de la personn imenn, mo touzour o sant de sa. E mo travay dan bann gro bwat. Par laswit, mo'nn sirkil zot enn ti brief biodata, mo biografi. Dan mo biografi, mo ena enn parkour d'enn militan de drwa de lom, kot mo ti kre Amnesty International Moris, mo ti lit enormeman pou Amnesty International a Moris, e nou'nn amenn boukou konba lor respe de drwa de lom. Mo finn amenn enormeman konba dan le sosial, dan enn rezion ki apel Site Kennedy, e mo kapav prezant tou bann prev, hein. Mo ti amenn enormeman kontribision ant 98, 99 dan Kennedy, kot le koumansman ti ena enn proliferasion de ladrog, e mo ti enn de bann sevi ouvrier ki ti amenn mo kolaborasion laba. E bann lapres dayer ti donn enn bel koudme lor la. Lor le plan anvironnmantal, mo ti enn parmi bann dimoun ki'nn ede pou kre le park marin de Blue Bay. Mo ti enn de bann dimoun ki'nn ede pou kre le park marin de Blue Bay dan le sid. Mo ti kre parmi bann dimoun ki ti ede pou kre Eco-Sud. Hein? Mo ti resaman partisip dan le COP 28 ki ti ena a Dubai kouma enn militan ekolozik. Donk, mo ena enn parkour politik, sosial, anvironnmantal, profesionel, respektab e ki ena enn parkour avek. Nou vinn larezon de mo demision dan le MSM. Kone, mo pa pou al fer bann kritik demezire e mo pa pou al dan enn nivo ki pa bizin. Mo'nn dan le parti pandan enpe letan, pandan boukou letan, hein. Malerezman, les compétences sont pas reconnues e zordi, le pei pe al dan enn deriv vreman, vreman total e inakseptab. Donk la, mo bizin pran ladesizion, mo pa pou al repet boukou de soz ki'nn deza dir dan lezourno, dan lapres, partou. Donk, mo pran ladesizion e li bon mo dir zot ki sa desizion la, mo pran li avek refleksion. Right? Se vre, mo ti pe fer enn tan de refleksion, mo kit le MSM parski mo pa retrouv mwa dan sa MSM dozordi. Li bon osi ki mo dir zot ki, right, sa konferans de pres la ti fini prevwar an avans. Mo pa pe kapitaliz lor enn sitiasion de mekontantman, de koler grandisan, la sirtou apre le Lundi Noir. Sa konferans de pres la ti fini prevwar an avans e mo pa le personn dir ki mo pe vinn kouma enn oportinis e kapitaliz lor enn koler. Li bon mo fer zot resortir ki depi mo'nn anons e ki lapres inn anons mo demision, mo'nn gagn de santenn dapel de bann profesionel ki momem mo pa ti expect e ki bann profesionel dir mwa, bizin ena bann dimoun kouraze kouma twa pou pran ladesizion ki bizin. Parski bizin kelkepar, right, donn enn nouvo direksion dan le pei. Enormeman dimoun ki'nn apel mwa. E deziem zafer mo le dir zot osi, se ki mo'nn travay dan la sirkonskripsion nimero 8, nimero 14, nimero 18, nimero 13. Ou kone konbien dimoun du MSM inn dir mwa zot anvi ki zot asiste mwa dan la konferans de pres? Mo'nn dir zot non, se enn desizion ki mo'nn pran personel e mo pa anvi ki dimoun krwar mo'nn met enn lafoul deryer mwa pou ki mo fer kit santaz politik oubien ki mo fer kit, kouma dir, show off. Donk, mo'nn prefer fer sa konferans de pres la, la, tousel. Mo pou vinn lor enn sitiasion ki'nn arive yer. Kouma zot pou'nn remarke ki la MBC inn anons dan enn kominike mo depar dan le MSM. Mo remersie lelegans ki le MSM inn montre kan limem, atraver la MBC, li'nn dir ki mo'nn kontribie pou le MSM. Mo remersie sa lelegans la. Se vreman, mo apresie. Right? Deziem zafer osi, li bon mo fer resortir ki la MBC, atraver sa kominike du MSM, inn montre enn deziem elegans ki mo apresie, ki'nn swet mwa bonn sans dan mo parkour politik. Se enn de bann rar fwa ki le MSM fer li pou bann dimoun ki kit le MSM. Me selman, zot inn sirkil enn move nouvel, enn fos nouvel plito, enn veritab fos nouvel, mo pa pe zwenn le MMM, sertennman pa la, e pa ditou, mo pena okenn kontak avek le MMM, mo pa pe zwenn le MMM. A se zour, mo indepandan. E mo kapav dir zot, mem kouma enn indepandan, mo pwa pou konte enormeman, partikilierman dan le nimero 13, kot mo kapav inflians bann zafer inportan. Donk, mo refer dir, mo pa pe zwenn le MMM, mo indepandan. Dernie zafer ki mo ti anvi fer resortir, parski mo kone lakestion pou souleve, right? Inn koz lor mo parkour profesionel e ki mo gagn enn problem profesionel avek mo anplwayer. Se pa le MSM ki bizin al fer enn kominike lor relasion ant anplwaye ek anplwayer, se pa labonn fason. Me li bon mo dir zot, e li bon ki zot kone. Mo ti dan le telekom, right, ziska zanvie 2023, fevriye 2023, e zot pou al gete tou seki inn arive dan telekom, pa ti ena enn virgil, enn tas nwar, a okenn moman, pena personn ki inn montre mwa ledwa dan telekom. Kifer mo ti bizin kelkepar donn mo demision dan telekom? Kan ariv 2022, ena enn nouvo direksion, avek mo kalifikasion, mo ti pe atann ki mo pou ena enn meyer pozisionnman, parski lansien direksion ti met mwa pratikman enn kote, parski mo pa ti pe rod fer bann, mo pa ti pe rod exekit bann zafer ki ti pe dir mwa fer. Mo pa ti pe rod. Se larezon mo pena okenn tas. Donk finalman, avek la nouvel direksion, mo ti atann rekonesans, me finalman, zot dir mwa atann, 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 e finalman, rod met mwa dan enn lot pozision, mo'nn refize. Kan mo'nn refize, zot inn konsider sa kom enn insubordinasion, right? E zot inn konvok enn komite disipliner, me zis avan le komite disipliner, zot inn trouv enn lakor ek mwa, zot inn donn mwa enn konpansasion e mo ti arete. Vwala mo parkour. Me li bon osi ki mo dir zot, kan mo ti rant telekom, mo ti rant kom enn profesionel. Mo'nn fer trwa interview. Ti advertise mo pos dan lapres. Osi, mo'nn fer interview, mo'nn pase, e kan mo'nn rant dan telekom, mo'nn kit enn de pli gros bwat ki ti ena, mo ti ena mo fonksion dan enn tre gros bwat, mo'nn kit mo fonksion dan enn gros bwat pou join le telekom, parski mo ti anvi gagn exposure dan enn lanvironnman piblik, parapiblik. Parski mo ti travay toultan dan le prive, mo ti anvi gagn lexperyans sekter parapiblik. Bon, vwala, mo'nn dir zot mo parkour politik, mo parkour profesionel, mo parkour sosial e anvironnmantal, right? A se zour, mo totalman indepandan de mo aksion. Mo pena okenn latasman ek okenn parti politik dan lopozision, parlmanter ou extra-parlmanter, mo totalman indepandan. Donk vwala, si zot ena kik kestion, mo biensir akeyir zot bann kestion. Poz enn kestion. Avek plezir. The very impertinent question. Is it, ou'nn donn tou rezon ki fer ou pe kit soz. Petet ou pa'nn gagn enn tiket avek MSM, sa ou'nn kite, non? Ekoute, la, mo kapav dir zot, la, se pa ankor ler pou partaz tiket, ladiskision de tiket pa'nn fer. E sertennman, mwa, mo ti pe aktif politik, mo ti pou expect enn tiket, me sa kestion la pa'nn souleve ditou. E kouma zot tou kone, enn lider pa promet kikenn tiket enn an ou, mo pa kone komie tan avan enn eleksion. Donk, li bon ou kestion, me se pa sa. Ena bann informasion pe sirkile kan ou ti dan campaign manager dan nimero 13 avek minis de Finans e minis Lasante, ou ti pe gagn bann sousi avek bann azan, avek bann dimoun dan lasirkonskripsion, e se pou sela ki ou finn dezert le parti, lerla ou pa ti aktif pandan serten moman. Ekoute, dan tout kanpagn politik, ou kone dan enn kanpagn politik, kanpagn elektoral, ou kotway 3000, 4000 dimoun, evidaman. E kouma ou kone, dan lasirkonskripsion nimero 13, ti ena kat ou sink dimoun ki ti pe, kouma dir, rod sa pozision det campaign manager dan le nimero 13. Sertennman, ou lagazet dayer ti raporte ki ti ena enn insidan kot dimoun ti pe dir, be mwa, mo kapav dir ou, Mo ti amenn enn kanpagn de riger, san fay, avek boukou de travay hard. E biensir, mo pa pou demanti ou, ki kapav ki ti ena bann ti friksion, parski mo ti ena enn riger enorm dan le travay e ou'nn trouv rezilta. Ou'nn trouv le rezilta. Wi, ti ena enn diferans. Ladiferans pa ti mazer e ti regle bann diferans. Mo ti fer mo travay. Eski ou finn gagn konversasion avek le minis de Finans ek minis Lasante avan ki ou pran enn desizion parey? Ekoute, li bon pou dir ou ki mo'nn rod randevou avek le Premie Minis, li dir li pa'nn gagn letan, li pa'nn gagn letan. Hein? Non, mo pa'nn rod okenn randevou, mo pa'nn gagn okenn konversasion ni avek le minis de Lasante, ni avek le minis de Finans. Savedir depi zot finn eli, ou pa finn gagn okenn kontak avek zot permanan? Si, nou ti ena bann kontak, me mo pe dir ou pandan sa dernie, sa enn an la, mo pa'nn gagn kontak avek zot. Ou pe dir ki enn de bann rezon demision, se ki lepei pe al dan deriv total e ki ou pa rekoni, ou bann konpetans pa rekoni. Ou kapav explik enpe plis, enpe plis detay ladan? Lor laderiv total? Lor laderiv total, ou bann konpetans. Bon, ekoute, tou bann desizion ki pe pran, right? E bann desizion ki pe pran, ou trouve ki'nn arive enpe partou, ke se swa dan lepor, dan laeropor, dan le meteo, get sa, mo pa pou al dan le detay, hein? Get sa, kan mo pe dir ou la, pei pe al dan laderiv, e li evidan, li rekonet ki pe arive, right? E ou deziem kestion, se ki mo... Bann konpetans, ou bann, ekoute, mwa, kom tou profesionel, ou atann ki ou kapav met ou konpetans o servis di pei. Dakor? Mo ena enn metriz dan resours imenn, hein? Mo pa kapav, mo aksepte ki mo dan enn pozision kot mo trouv enn dimoun ki kapav mem ti enn espes enn payroll officer, vinn lor mo latet kom enn zesioner de resours imenn. Donk mo konpetans pa ti rekonet. Hein? Antan ki ou ti dan MSM, nou konn enn tipe le parti. Quelle est l'atmosphère, l'ambiance dans le parti en ce moment? Sirtou ou pe dir ou pe trouve enn deriv total. Ki ou santi dan parti? Eski ena enn serten dout? Eski ena laper par rapor a prosenn eleksion, par rapor a seki finn arive, par rapor a meteo resaman? Ou kone, ena de sitiasion dan le MSM zordi. Enn, ena enn frayer ki dabor dimoun pa le koze, dimoun pa dir. Ki zot tou okouran dayer. Se larezon ki mo kapav dir ou, mo kapav montre ou, mo'nn gagn de santenn e de santenn mesaz ki dir mwa, Steven, to'nn pran enn kouraz extraordiner. Petet sa 100 dimoun la pa pou exprim zot koumsa. Sa se enn. Me dezieman, mo kapav dir ou, me ena enn fristrasion, enn mekontantman enorm, hein, dan pa mal de sirkonskripsion, ki vre. Donk, mo pena bann survey ki mo kapav temwagn sa. Me mo ena bann feeling, bann baromet dir sa. E mo, kouma mo dir ou, mo aktif dan kat, sink sirkonskripsion lor terin. Kan ou pe koz lor konpetans pa rekonet, si avan ou gagn problem dan Telecom, ou ti gagn enn nominasion dan enn plas a la oter, enn chairman, enn CEO, eski ou ti pou demisione lerla? Mo dir ou ki sa, onetman, hein, tou mo parkour, mo'nn fonksionn avek bann prinsip, avek bann valer. Right? Mo pa krwar kelkepar ki mo ti pou atase, ke se swa avek ninport ki pos. Ena boukou zournalis ki la konn mwa, hein, konn mo parkour longman. Dayer, ou mem ou konn mwa longman. Right? Non, mo kapav dir ou, hein, ke se swa dan mo lavi politik, profesionel, right? Ena enn lot kamarad zournalis ki pe get mwa, li konn mwa bien, li'nn swiv mwa depi enn ventenn dane. Dakor? Non, mo ena bann prinsip e mo ena bann valer ki mo respekte. Dayer, mo... E le pouvwar, hein? Le MSM, se enn kadnas sou le pouvwar. Eski ou demision li lie la, se ki sa pouvwar la, li touzour kadnase? Ekoute, mo pa pou al, kouma dir, repet seki Nando Bodha inn dir, me tou lapres pe fer eko de enn otokrasi for, ke se swa dan le pei, ke se swa dan le parti. Donk, ou ferme. Wi, si nou repran kestion ape, nou koze, si ena enn otokrasi for, ki kontrerman a Nando Bodha inn dir, kifer aster la, avan dezileksion, me kifer ou pa kite avan? Kan ou pa gagn rekonesans, ou pa gagn. Ou ena rezon. Non, mo pa'nn kite avan. Right? Ou kone kan ou dan enn parti, ou esey pas ou kominikasion, ou esey pas le mesaz, ou esey, kouma dir, konstrir. Gete, mwa, dan tou mo karyer, mo'nn esey konstrir bann pon. Savedir konstrir relasion, konstrir limin, konstrir bann pon. Mo'nn touzour pozitif dan mo lapros. Konstrir, konstrir. Be ekoute, inn ariv enn moman, mo nepli kapav, zot. Right? Fransman dir. Parski mo pe ekoute. Non, ou kestion bien, bien valab. Right? Gete, personn pa kone kan eleksion vini, parfwa mo demisione de zour, kelke zour avan lakoz eleksion, hein. Right? E mo pa pe fer show off, mo amenn 100 dimoun deryer mwa pou fer enn konferans de pres, pou fer mwa santaz. Enn kestion, eski ou ena linformasion ki ena lezot demision apre, ou ena lezot dimoun dan parti ki kominik avek ou ki pou kite laba, ou? Ekoute, mo ena bann linformasion, mo pou prefer les sa bann kamarad la pran zot inisiativ. Kouma mo fek dir ou, ena plizier dimoun ti anvi vinn avek mwa, mo dir zot non, sa se mo linisiativ. Mo les bann dimoun fer zot linisiativ. Ou, si ou pe poz mwa sa kestion la, savedir ou mem ou ena enn feeling, ou ena enn feedback. Ou pa ti pou poz mwa enn kestion koumsa si ou pena enn feeling, si ou pena enn feedback. Right? E ou kestion poze dan enn fason tre intelizan par rapor avek linformasion ki ou ena. Mo les sa bann dimoun la, kelkepar, reponn e azir kouma mwa. Me ou pe dir ki ena boukou fristrasion, se parmi bann zan di MSM oubien dan la sirkonskripsion an zeneral? Ou kone, zordi, mo fek dir ou, le pei dan enn sitiasion de deriv. Ou pou ekout mwa, ou pou trouve, ou pou get partou, ena enn fristrasion zeneralize. Se feel good factor ki X, Y inn dir la, eski ou pe trouv li, ou? Eski li vre? Mo pou zis dir ou enn ti zafer, mo ti dan enn pei resaman ki apel Bhoutan. Bhoutan, se enn pei akote de Himalaya, akote Nepal. Se le pei o mond ki ena seki nou apel le happiness, le best happiness. Mo ti laba, mo ti resevwar par le Premie Minis dayer dan Bhoutan. Mo'nn gagn lokazion trouve, konpran, trouv zot konsep de happiness. Taler ou pe dimann mwa kifer mo pa'nn kone. Se bann zafer mo ti anvi kontribie isi, met an plas. Me kisannla ki pou ekout mwa? Pou reponn a kestion mo koleg taler la, finn dir ki ou pa'nn et valorize, ou pa'nn gagn enn pos ki ou kapav travay pou lepep, an dot mo. Si ou ti gagn sa pos la, ou ti pou valorize, ou pa ti pou kit le MSM. La, aster ou pe dir, nou dakor, ou pe dir ki ena enn fristrasion. Which is which, sa, parski ou dir de zafer la. Li bon pou dir ou, ziska vandredi, mo ti direkter de MauBank Holding. Mo pa ti dan pos. Mo'nn demisione. Ziska vandredi, mo ti direkter de MauBank Holding. Mo'nn demisione. Pou reponn a ou kestion, mo ti pou bien dan, kom enn de bann direkter de MauBank Holding. Eski ou anvizaz ou pou et petet mintnan adverser de sa de dimoun ki finn travay campaign manager pou zot la dan parti lopozision? Mo fek dir ou, mo ena enn pozision indepandan, right? Mo prezans dan la sirkonskripsion, dabor e avan tou kom indepandan, li pou ena enn inflians inportan. Donk, si ou ena enn inflians la, ou dir, ou pa pou zwenn le MSM, le MSM? Le MMM, me ena enn nians ladan. Pa dir ki ou pa pou zwenn enn lot gran parti ou enn lot parti. Non, mo pa ankor dir, mo dan enn period de refleksion, right, kom enn patriot ki mo anvi kontribie pou mo pei. Dayer, mo dir, kote mo ena enn konviksion politik, right, mo pou res indepandan ziska le moman ki ariv enn sitiasion, kitfwa, mo pa kone, wi ou non. Eski ou anvizaz fer lapolitik? Mo touzour fer lapolitik. Aktif? Eski ou anvizaz koz kandida? Koz kandida? Kom indepandan? Indepandan ou ot, ou ot. Tou dimoun ki fer politik, se enn se zobzektif, kelkepar. Bon, li reponn a mo egzistans dan lapolitik. Dan sa bann 100 lapel, ou resevwar enn de la, se enn de la, mo vinn inpe pros avek ou. Wi, mo pou dir ou fran, Nando Bodha inn apel mwa, right? E bon, mo dir ou, be, mo pa pral donn tou detay ki nou'nn koze, me inn apel mwa. Be, mo pou dir ou, pou rant dan Linion Moris, parski li ena enn striktir, mo kone li ena enn striktir, non, li bon. Nimero 13, li ti anvi bann dimoun de kalite, e ou enn dimoun de kalite, ou enn campaign manager. Bon, li bon ki mo dir ou, avek mo 18 ou 20 an dexperyans e daktivite politik, E kouma ou kone, le MSM finn deza an alians avek le PMSD, le MMM, le Parti Travayis. Donk, mo'nn kotway tou sa trwa parti mazer la, ou lezot parti. Donk, mo ena kamarad dan tou se parti la. Parski mo'nn campaign manager ansam, an alians, le MSM, le Travayis, le MSM, le MMM, le MSM, le PMSD. Donk, mo zwir d'enn kredibilite enorm avek tou sa bann parti politik la, parlmanter ou extra-parlmanter. Bien, eski le minis Padayachy al dan nimero 8? Anfin, mwa osi, mo'nn tann sa. Sa osi, sa enn parti ladezizion, petet, parski mo kone ou bien pros avek Padayachy, parski ou kouver bann fonksion, ou kone kisannla, e souvan ou ti laba, petet lefet ki li pe al dan nimero, posibleman li pe al dan nimero 8, li fer enn espes. Ekoute, mwa osi, mo'nn tann sa parey kouma ou, ki li pe al dan nimero 8. Mo krwar li'nn deza konfirm sa par la isi, hein. Li'nn dir sa par la, ki li pe al dan nimero 8. Donk, an dezertan le MSM, enn dernie mesaz ki ou anvi fer pas le Premie Minis? Ekoute, mwa, mo mesaz, a ki de drwa, ke se swa le Premie Minis ou ki, le pei bizin pas avan tou. E mwa, dan tou seki mo'nn fer, e li bon mo dir zot, pa krwar ki, koumadir, mo ena enn network zis Moris. Se 10 dernie mwa, kikenn pe dir mo pa pe tro aktif, mo'nn pas boukou letan vwayaze. Invite, mo'nn invite par la Floride, USA, hein, pou et le spokesperson dan enn gran konferans an Floride, a Fort Lauderdale. Right? Invite par le mer de Fort Lauderdale, par Floride. Donk, mo konpetans partou. Mo pe dir ou, mo mesaz, se le pei avan tou. Se sa, se sa mo mesaz. Bon, so, ou go off politik now. Mo'nn lir ou rezime, ou ena enn good spiritual background, ou enn Tamilien. Nou ena enn group dimoun ki pe lager kont ou Premie Minis, ki'nn pran enn later avek sa bann dimoun la dan Redwi. Ou kapav donn zot enn ti led, enn ti soutien? Ekoute, li bon mo dir ou enn zafer ki, si ou remont, kouma bann la pe dir, mo pa pe partisip dan lezaktivite di parti depi 8 mwa, 10 mwa. Exakteman, sa mo pe dir ou, si E kan ou rekoup kronolozikman, right, mo ti enn de bann dimoun pa dakor avek sa desizion la. Mo'nn proteste an intern lor sa desizion la. Se pa parski mo enn Tamoul, parski lot la enn Tamoul, parski mo santi linzistis dan sa desizion la. E mo ti exprim mwa. E dayer, mo ti prezan dan enn ou de aktivite ki bann dimoun ki ti fer pou exprim zot aksion kont le gouvernman depi sa letan la. Donk, ou kone mwa, kot ena linzistis, mo pozisionn mwa, mo sitie. Ti enn aksion dinzistis, bliye ki kominote li ete, me ti enn aksion dinzistis, e mo ti pozisionn mwa kont linzistis. Se larezon ki kronolozikman, ou pou trouve, sa ve dir depi 8 mwa, 10 mwa, 8 mwa, mo pa pe aktiv mwa, mo pa kapav aktiv mwa kan mo pe trouv linzistis flagran. So, ou pou donn enn soutien? Mo ti deza pe donn zot enn koudme. Ok. E enn deziem soz, laktivite, soz, mwa, mo enn vezetarien, mo enn indou, mo enn Hanuman admirer. Mo trouv bann la pe pran zato. Aktielman, mo'nn ale, mo'nn witness, mo'nn al dan soz, mo trouv Ediper, mo trouv Nordic Line, pe pran zato pou ale. Ou pou kapav donn bann la enn soutien, parski zato has no voice. Kone, li bon mo pou dir ou, dayer mo ti met sa lor mo paz Facebook, right? Mo enn ferveur defanser de proteksion des animaux. Sa, pwin final, mo pa pou al pli dan le detay. Mo enn ferveur defandan de la proteksion des animaux. E kom le gran Mahatma Gandhi ti dir, enn pei ki konn respekte les animaux, se enn gran pei. Permet mwa enn dernie kestion. Eski finn ena enn apros de One Moris, Sherry Singh, ver ou apre demision la? Ekoute, mo dir ou, mwa, boukou dimoun telefonn mwa e mo ena extra bon kontak avek tou dimoun. Plizier dimoun inn koz ek mwa, mo dir zot, mwa indepandan. Parmi One Moris? Sirman. Me ou ki ti dan le pouvwar ziska le dernie mwa la, vandredi dernie, ki regar ou zete lor sa lindi nwar ki finn pase la? Ekoute, permet mwa dir ou ki petet nou fer, la nou kapav fer enn konparezon la, hein. Ou kone, La Réunion petet inn gagn plis move tan ki Moris. Mo pena ransegnman presi, me petet le dega est un peu moins qu'à Maurice. Me tout enn kestion de zestion e de konpetans e de striktir ki nou ena. E nou'nn fail dan linfrastriktir. Zordi ou koz ek boukou etranze, bann la dir ou, zot pa retrouv sa Moris la ki pe betone partou. Right? Tout repoz lor linfrastriktir, lor lakonpetans dimoun, lor ladesizion aproprie dan le bon moman.